andamos viendo por estos lados de acá porque hubo un viento exagerado anoche. Entonces andamos viendo qué fue lo que hizo, el daño que hizo, si fue muy feo o algo así. Vamos a ver por acá, estos lados de acá. Miren allá. Wow, Un árbol. Arrancó el árbol, ahorita lo vamos a ver. Métete. Wow, miren, arrancó el árbol. Mira eso. Y le cayó acá encima. Hubo un viento exagerado de fuerte, ¿eh? Miren por el otro lado. Wow. Cómo quedó encima de la casa. Wow. Y es un árbol grande, como ven ahí. No es un árbol pequeño. Miren. Todo encima de la casa. Arrancado de raíz, mira. Imagínate el viento que hubo para hacer esto. Wow. Mira cómo le arrancó esta parte de abajo, mira. Lo que es el viento, ¿verdad? Es que hubo un viento horrible, gente. Exagerado. Y nosotros andamos viendo a ver qué pasó. Cómo quedaron algunas. Basureros tirados. Una lámina ahí. Miren esta de acá. Wow, miren, le arrancó eso de ahí también, mira. El techo. Mira. Mira, esta le arrancó esta parte de abajo. El poder del viento, ¿verdad? Wow, increíble. Miren esta abajo. Le arrancaron ahí. Le arrancó el viento. Es que en serio les digo, uff, cómo estaba el viento ayer. Bien pesado, algo exagerado. Exagerado. Miren acá, miren esta. Todo lo de abajo, mira. Arrancado. Mira esta. Y estas son nuevas. Y son nuevas, ¿Qué tal? Miren esta. Se partió acá, mira. De allá arriba. El árbol y le cayó aquí encima. Vamos a ver qué más vemos por estos lados. Mira esta aquí en la parte de abajo. También le arrancó eso. Allá arriba. Ahí hay una. Miren qué cielo como genera. Ahí hay una que también no sé si se... No se alcanza a ver. Pero sí hizo varios daños, el viento. Como les digo otra vez, había un viento, uy, se miraba bien feo los árboles, cómo se meneaba, o sea, algo, uff, o sea, vivirlo, de verdad que una cosa es que te lo cuenten y otra cosa es que lo vivas, de veras, estaba exagerado cómo hacía viento y por eso venimos a dar vueltas por estos lados para ver cómo quedaron estas casas así.